Ashre Haish, Asher Lo Halak, Ba'achad Resaim, Ubderek Hataim, Lo Amad, Ubmoshab Lechim, Lo Yashab. Ki-im Betorat Yahuwah Hebto, Ubtorato Yikakie Yomam Valayla. Vehaya Ke'et Shatul Al Palgei Mayim, Asher Pilyo Yiten Beito, Ve Alehu Lo Yibol, Bekol Asher Yashe Yatzliach. Lo Ken Haresaim, Ki Im Kamot Asher Titpenu Ruach. Alken Lo Yakumu Resaim, Ba Mishpat Ve Hataim Ba Adad Tadikim. Ki Yodea Yahuwah Derek Tadikim, Ve Derek Resaim Tobed.